Siamai ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma mae gyda ni gair chwarae arall gyda'r enw Cydgymaru Chwith a dde, ac yn yr un fodd fel yn y fideo o'r blaen, yr amcan o'r fideo yw i gyflwyno gair chwarae lle yr hyn yn gallu ei chwarae fe yn unrhyw le ac yn unrhyw pryd, enghraifft pan yr hyn yn golli restri ac ati, neu yn gwneud rhywbeth yn diflas, oherwydd y pwysigrwydd o cadw y ffitrydd yn yr iaith pan yr hyn ddim yn ei defnyddio cyn amled ac yr wylisasem. Felly yn y gêm neu chwarae yma, yr hyn yn gallu ei chwarae fe gyda'r y dwylo, yr chwith a'r dde, ac hefyd y bysedd. Felly os yr hyn yn dechrau gyda'r fawd ar y ochr chwith, yr amcan o'r chwarae yw i ddefnyddio ar y geiriau, nid wedi ei rhywbeth o'r blaen, ac nid y rhai sydd yn Saesnigaidd, ac mae angen i cydgymaru yr bysedd ar y ochr chwith gyda'r rhai ar y ochr dde, gyda'r y geiriau sydd yn dechrau gyda'r un llythrennau, cyn gyflymed a phosib, ond pan yr hyn dod o hyd o ysbaid, pan yr hyn ddim yn gallu meddwl am gair i cydgymaru, yr al gyda'r y gyntaf yn digon o gyflym. Felly mae'r hyn yn codi y cosb o angen i pherbio brawddeg ar y diwedd o'r chwarae yma yn defnyddio gair newydd sydd yn dechrau gyda'r un llythren, ac mae'r un cosb yn cael ei codi hefyd pan yr hyn yn defnyddio gair sydd yn Saesnigaidd. Felly, i arddangos beth dwi'n yn golygu, can ni'n dechrau chwarae y gêm te. Yn gyntaf, yr hyn yn dechrau ar y llythren A, ac wedyn yn defnyddio y llythrennau yn yr egwyddor yn y trefn egwyddor, ond dim ond y single llythrennau, achos pan yr hyn yn defnyddio yr dwbl llythrennau gyda'r rhai ohonynt, mae'n anodd o dydy hyd o geiriau heb y treigliadau. Felly, can ni dechrau. Yn gyntaf A, ar ochr chwith, arf ar ochr dde, anhwylus, wedyn y llythren B ar y ochr chwith, biarth ar y ochr dde, bison, ac wedyn i'r llythren ec ar y ochr chwith, cwmwl ar ochr dde, cywilydd, ac wedyn y llythren D ar ochr chwith, dogfen ar ochr dde, na'r oherwydd cymerais i gormod o amser i meddwl am yr al gair sydd yn dechrau gyda'r llythren D, mae angen i mi nawr i meddwl o'r gair cyfryw ac i'w defnyddio fe i mewn yn y brawddeg ar yr diwedd o'r chwarae. Felly, ar gyfer yr gair fan yma, dwi'n mynd i dewis dwyster fel hyn, ac wedyn i symud ymlaen ar y ochr chwith, dwi'n yn dewis y gair enwog. Ar y ochr dde, dwi'n mynd i dewis y gair eog, ac wedyn ar gyfer y llythren F ar y ochr chwith, dwi'n mynd i dewis yr gair ffafren. Ar y ochr dde, dwi'n mynd i dewis y gair ffynonllech. Ac wedyn, ar gyfer y llythren eg, ar y ochr chwith, dwi'n mynd i dewis y gair garth, ac ar y ochr dde, y gair gwybod. Ac wedyn, ar gyfer y llythren H, ar y ochr chwith, hunllef, ac ar y ochr dde, hunafol, ac wedyn ar gyfer y llythren I ar y ochr chwith,
uraidd ar y ochr dde, ildio, ac wedyn ar gyfer y llythryn L ar y ochr chwith lliw, ac ar y ochr dde llaw, ac wedyn ar gyfer y llythryn M ar y ochr chwith. Mabwysiadu, ac ar y ochr dde, ac nawr, oherwydd dwi'n wedi cymryd gormod o amser i meddwl am yr ail gair, mae'r hyn yn codi y gosb ar gyfer y defnyddiad o'r gair sydd yn dechrau gyda'r llythryn M ar y diwedd o'r chwarae, felly mae'n angen i mi i dewis yr gair cyfryw fel enghraifft misoedd. Wedyn i symud ymlaen ar y ochr chwith ar gyfer y llythryn N, dwi'n yn dewis y gair nenfwd, ac wedyn ar y ochr dde, unwaith eto oherwydd roedd yr ymateb yn rhy hir, mae angen i mi i defnyddio y gair sydd yn dechrau gyda'r llythryn N ar y diwedd o'r chwarae, ac dwi'n angen i dewis un gair, ac dwi'n yn dethol y gair nawfed. Nawr i symud ymlaen i'r llythryn O ar y ochr chwith. Nawr, unwaith eto, oherwydd roedd hyn yn cymryd gormod o amser, mae'n angen i mi i defnyddio y gair yn dechrau gyda'r llythryn O ar y diwedd o'r gem, ac dwi'n yn dewis y gair ôl traed. Nawr i symud ymlaen i'r llythryn P, dwi'n yn dewis yr gair patrwm ar gyfer y ochr chwith, ac ar gyfer y ochr dde, dwi'n yn dewis y gair pawen. Wedyn ar gyfer y llythryn R, dwi'n yn dewis y llythryn rhiant ar gyfer yr ochr chwith, ar gyfer y ochr dde, dwi'n yn dewis yr gair rhaid, ac wedyn ar gyfer y llythryn S ar y ochr chwith, dwi'n yn dewis y gair swyldod, ac wedyn ar y ochr dde, dwi'n yn dewis y gair swnllyd, ac wedyn ar gyfer y llythryn T ar y ochr chwith, dwi'n yn dewis y gair teimlad, ac ar y ochr dde, dwi'n yn dewis y gair tymor, ac ar gyfer y llythryn U ar y ochr chwith, dwi'n yn dewis y gair uchelgais, ac ar yr ochr dde, dwi'n yn dewis y gair. Nawr, felly oherwydd cymerwyd i gormod o amser ar gyfer yr ochr dde, mae angen i mi i defnyddio gair yn dechrau gyda'r llythryn U yn y brawddeg ar y diwedd, felly dwi'n mynd i dewis y gair fel ido, ac wedyn i symud ymlaen i'r llythryn W ar ochr chwith. Nawr, unwaith eto oherwydd cymerwyd i gormod o amser yn meddwl am y gair yn dechrau gyda'r llythryn W, mae'n angen i defnyddio un yn y brawddeg ar y diwedd o'r chwarae, ac dwi'n mynd i defnyddio y gair wyll, ac wedyn ar gyfer y llythryn Y ar y ochr chwith, dwi'n mynd i defnyddio y gair ysgybwd, ac ar y ochr dde, dwi'n mynd i defnyddio y gair ysgell. Fel hyn. Nawr, gyda'r chwech gair, mae'n angen i defnyddio nhw i ffurfio brawddeg, ac gyda'r rhain, rydyn yn gallu ffurfio rhywbeth fel yn y nawfed nos o'r mis, roedd yr ido o'r wyll mor swnllyd, sy'n llytach nag am fysoedd,
gyda'r dwystr o sefyllfa, ymgeisiasant nhw I olrheinio yr oltraid o'r aderyn. A dyna ni rhywbeth sydd yn digwydd pan ydym yn canfod ein hunain yn rhyw sefyllfa diflas I chwarae rhyw Gairchwarae ac I dod o hyd o rhyw ymadrodd neu brawddeg sydd yn hollol anisgwyladwy. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darfanfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.